Harus segala perintah dilaksanakan. He Hana. Ya'e ndra'o, Ana. Ibu. Hana ba? Teago-ago ba lö oro. Ahulö göi anuaku ebolo. Tenang, tenang. Böi mi'ehewa ibu. Irongo-rongo talu. Aine sorafida sabata, sambil firman tanggalu banua. Tenga wa hadia okhökhönia ami andre, lö mi'ila göi na mirasoi ya'odo samösa, murasoi wa'erege sibai dödögu, ba wonga'a, he sabe'e, he sombulu, ba khöda manö sa numalö Wasto. Abi-abi manö dödönia, ba no sa ilau zanolo. Atulö da'ö ba, ya'e ndra'o wamaigi-maigi misa. Osili hörögu, lö manö fahono hörögu, mane hörö zanaga manö wamaigi-maigi zi tobali'ö. Ba ya'e ndra'osa, no ilau zoholi. Fagölö weta hörö, ufaigi-faigi, ba ya'e ndra'o, afufu niku sa'ae. Ba wanaya-naya kacamatamu, ba wamaigi-maigi. Wa'abu-abu sa, isoso umua zi tobali fangorifi. Ba ya'e sadalu, na ono manö. Atulö wösani dödö. Ba mono-mono-moisi. Eso na ba, eso sa na ba boloe, na ba bisatu. Eso dan moto, ba pamurasi, ba ya'e sadalu, na ilau zahou. Duhu bö, ya'ia niŵa'ömi. Ha urongo, ba fogohidö utai-tai ufanödo, ba wama'uta sebuna khöda. Ba ya'e sadalu, no ilau manö zahonö, atö sa lema manö ia. Ya'ia da'ö wösa, hana awena itörö tödöda. Ya'e ndra'o ba uhamu-hamu zi tobali öda, so dania ugoreng, so urendang, so usup, so ucica, so ufaga. La, ba fefu manö da'ö, ba oi umalö ia ba dalu. Ha, andrö wa ufakhöni'ö ami andrö. Hewisa na ta'osara dödöda, tema talau zahonö, tafakao zahuza dalu andre. Akha ibaya riri, da tafaigi dania khönia. Oke, asara dödöda. Dozi 12 ba wa, kana ba? Tenga, hulö ibörötaigö maniri bewe. Atulö da'ö ba wa, ya'e ndra'o, hulö ba wa nikhögu danö. Ambö hulele ndra'ugö, ukodogo wamaigi. Atulö hörö. Koso-koso bakha dögi misoa. Hana, hadia zalua? Manö ndra'o talila, tebai ufasu. Manö ndra'o, oi maniri-niri lugu, ba tebai fazawa dama. Manö ndra'o, lö na remati, ma sambura si tesau kuandrö. Tebai ufazawa do, te börö lö si manga ita, i'otarai sulö wongi mege, imane si manga ita. He talifusö, rongo-rongo mege, ukokoro dalu. Öta ira na si fakorotö ya'o. Alai ndra'o ya'ami talifusö. U'ila wösa khömi da'ö. Mifakao ndra'o. Niŵalinga ha khögu sökhi. Niŵalinga ha khögu sökhi. Na sindruhu no mifakao fefu. Andrö börö da'ö, da tahalö fasada dödö. I'oroi da'e, da tahalö fasada dödö. I'oroi da'e, böi ta'olifugö halöŵöda samösa. Kita telah dipanggil dengan tugas dan tanggung jawab masing-masing dengan mempererat persekutuan kita dengan Allah, menghadirkan kebahagiaan yang sejati. Ya. Three, two, one. Merry Christmas.